Sa vinaka, toro tale na gauna oqo meu kidavaki keda vakayadua sara ena yaca ni Gone Talei Jisu Karisito, ni da yacova tale mai dua na macawa ni vaqa vakayalo. Da marau, da vakavinavinaka tiko vua na Kalou ni soli tiko na gaunisala oqo me vakadewataki tiko kina na vosa ni Kalou vei kemuni ni sa sema tiko mai. Taumada noqu vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na dou soli tukutuku tiko mai, message tiko mai na nomuni vosa ni vakavinavinaka ena vuku ni vosa ni Kalou dou wasei tiko yani. Sa ka levu tiko na vakavinavinaka ena siga levu nikua. Au vakavinavinakataka ni rawa ni vakavou tale na Kalou na bula, rawa tale ni da mai sema, me da mai veiwaseitaka na vosa bula ni Kalou ena vuku ni kena tarai cake tiko na noda bula vakayalo, kena vaqaqacotaki tiko ena vuku ni bula eda tiko kina na gauna oqo. Vakabauta sa rauti keda ga na vosa ni Kalou me na tuberi keda tiko yani liu, vakaukauwataki keda, dusimaka tiko na noda sala, cina tiko ki na yavada, me noda iseleiwau tiko ni valu vakayalo ki na veika eda lako curuma tiko ena veibula vakayalo, ena bula vakarau, ena bula ni bula vua na Kalou ena siga levu nikua. Se bera tou na tekivu mada ena masu, cabori tale vei keda na noda gauna lekaleka oqo ena vuku ni vosa ni Kalou eda na rogoca. Na vanua o dabe kina, na vanua o vakarorogo kina ena siga nikua, au na kerei kedaru me daru na masu bera ni na wiliki yani na noda lesoni ena vosa ni Kalou ena yakavi ni siga nikua. Da masu. Haleluya. Jisu, na Tamai ni yaloi keimami, na Kalou cecere, na Kalou savasava, na Kalou se bera vakadua ni se veisau. Keimami tacake yani vei kemuni ena siga nikua ena yalo vakamuduo, ena yalo ni vakavinavinaka. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki, vinaka vakalevu na nomuni veimaroroi. Siga nikua Turaga, dua tale na gauna ni vakatara vei keimami, dua tale na matanikatuba ni dolava vei keimami, me rawa kina me wasei yani kina na nomuni vosa vei ira na via kania, vei ira na via gunuva ena siga levu nikua. Turaga, au sa masu ni vunia na domo vakatamata, ni vunia na vakanananu vakatamata, ni vunia na rai vakatamata. Ia mo ni vosa Turaga me vaka na nomuni vosa bula, me vaka na nomuni vosa dina, nomuni vosa kaukaua Turaga. Ni vosa vei keimami ena siga edaidai, na veiyalo, na veidaliga ena vakarorogo, se na veiyasai vuravura cava, se na gauna cava, se na tikotiko cava ena tiko kina, ena rogoci kina, saravi kina na kena wasei tiko na nomuni vosa ena siga nikua. Au sa masu na noqu Kalou, ni tara na mata ni yalodra, ni dolava na matadra vakayalo me ra raica, daligadra vakayalo me ra rogoca. Turaga, ni tara na mata ni yalodra, Turaga, na nomuni vosa bula me kadre ka bula ki na vu ni lomadra ena siga nikua. Vakalesui tale vei kemuni na cecere, na lagilagi, dokai, na varokoroko kei na vakavinavinaka, me nomuni duadua ga Jisu na Kalou levu, na Kalou dina e duadua ga. Amen, amen, amen. Noda lesoni e kune tiko mai na Veiyalayalati Vou, na vola ni Roma, wase 10, tikina e 16. E vaka toka oqo na taro e taroga tiko o Paula ena wase ni Vola Tabu oqo, tukuna tiko o koya: A ra sa sega ni vakabauta kece ga na itukutuku vinaka, ni sa kaya ko Aisea, I Jiova, ko cei na vakabauta na neitou itukutuku? Oqo e dua na wase ni Vola Tabu, dua na tiki ni Vola Tabu ka kilai levu. Ni da wilika na Roma 10, e tekivu tiko mai na tikina e 14, e bera ni yacova na noda lesoni ena yakavi nikua, vaka toka oqo na ka e veitalanoataki tiko. Era na qai masu vakacava vua era sa sega ni vakabauta? Era na vakabauti koya vakacava era sa sega ni rogoca kina? A ra na rogoca vakacava kevaka era sa sega ni dua e tukuna? Ia era na qai tukuna vakacava kevaka era sega ni talai? Me vaka na ka sa volai, sa lagilagi sara na yavadra era sa tukuna na itukutuku vinaka. Nodatou lesoni: A ra sa sega ni vakabauta kece ga na itukutuku vinaka, ni sa kaya ko Aisea, I Jiova, ko cei sa vakabauta na neitou itukutuku? E tukuna tiko na, e kauta tale mai o Paula na vakanananu oqo, na vakasama oqo, e taro tale o koya ena gauna ratou sa wasea tiko kina o ratou na apositolo na itukutuku vinaka, qai tukuna tiko o koya, Turaga, o cei na qai vakabauta na neitou tukutuku vinaka? E taro vata ga taroga tiko o Paula, a taroga tale ga na parofita o Aisea. Ke ko na raica na Aisea 53, tikina e 1, vaka toka oqo o Aisea, tukuna o koya, ko cei sa vakabauta na neitou itukutuku? Ia sa vakatakilai vei cei na liga i Jiova? E taroga tiko o Paula, na neitou itukutuku oqo, e keitou wasea ni na neitou itukutuku e sotava mai na nodra tawa vakabauta, se sotava mai na nodra sega ni ciqoma na itukutuku ena yakavi ni siga edaidai. Na nodaru lesoni sa na ivaqa vakayalo vinakata me daru na veitalanoa kina, se na vakanananu, se na vakasama vinakata me vaqataki kina na yalodaru ena yakavi ni siga nikua, ena siga levu nikua. E vaka toka oqo, e kau tiko mai na Roma 10:16, vaka toka oqo: A ra sa sega ni vakabauta kece ga na itukutuku vinaka. Amen. Na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito, era sa sega kece ga ni vakabauta. Kena ibalebale ena yakavi ni siga edaidai da kila vinaka na itukutuku vinaka ni Jisu Karisito e itukutuku vinaka. Ia dua tale ga na yasana me da raica, e sega wale ga ni itukutuku vinaka, oqo a ivakaro tale ga ni Kalou bula ena yakavi ni siga edaidai. Tukuna tiko o koya, a itukutuku vinaka i Jisu Karisito. Tukuna tiko o Paula, o cei me na qai vakabauta, o cei me na qai vakarogoca na neitou itukutuku ena yakavi ni siga edaidai? Ke ko na raica na Cakacaka 17:30, vaka toka oqo na kena irorogo: Ia na gauna ni lialia sa vosota oti na Kalou, a sa vakarota ena veigauna edaidai vei ira na tamata kece ga ena veivanua kece ga me ra veivutuni. Roma 2:4, tukuna vei keda na iVolatabu: Se ko cei sa beca beka na nona loloma levu, kei na nona vosota vakadede, kei na nona cudru malua, ka ko sa sega ni vakasama ni sa tuberi iko ki na veivutuni na loloma ni Kalou. Karua ni Pita 3:9: Sa sega ni berabera na Turaga me vakayacora na nona vosa ni yalayala, me vaka era sa nanuma na tamata eso sa berabera. Sa vosoti keda ga vakadede, ni sa sega ni vinakata me rusa e dua, ia me yacova kece ga na veivutuni na tamata. Amen. Tukuna tiko o Paula ena Roma 10:16, tukuna o koya, era sa sega ni vakabauta kece ga na neitou itukutuku vinaka. Io, na tawa vakabauta oqo e vakatakilakila tiko ni sega tiko ni da vakadinata, se sega dina tiko vei keda ena yakavi ni siga nikua ni da kila na dina ni tukutuku e lako tiko mai. Dua tale na yasana, e sega tiko beka ni da vakabauta na itukutuku vinaka, baleta e sega tiko beka ni da kila na inaki se na yaga dina ni tukutuku vinaka ena yakavi ni siga edaidai. Tukuna vei keda na lesoni tou se qai wilika, na Cakacaka 17, na Roma 2, kei na Karua ni Pita, tukuna o koya, keitou sega tiko beka ni kila na veigauna lialia sa vosota oti na Kalou. Sa kauti keda kece ga me da veivutuni ena yakavi ni siga edaidai. Tukuna o koya na Roma, sega tiko beka ni kila na loloma wale ga ni Kalou kauti keda yani ki na veivutuni. Karua ni Pita, tukuna o koya, sega ni vinakata e dua me rusa, ia na tamata me yacova kece ga na veivutuni ena siga levu nikua. Na veiwekani, ena yakavi ni siga edaidai, oqo na ka me da qai vakasamataka ni tukuna tiko o Paula ena Roma 10:16, o ira sa sega ni via vakarogoca na itukutuku vinaka. Io, e sega wale ga ni tukutuku vinaka, vaka au tukuna taumada tiko, tukuna oqo na ivakaro ni Kalou vei keda me da muria na itukutuku vinaka. E? Na ivakaro vei keda na tamata nikua. Amen. Na veivanua kece me da veivutuni. E? Ni sa tuberi keda na veivutuni. E? Ni sa tuberi keda ga ki na veivutuni na loloma ni Kalou. Ni sa sega ni vinakata me rusa e dua o koya, me yacova kece ga na veivutuni ko ira kece ga na tamata. Amen. Kena ibalebale, e sega beka ni da raica tiko ni sa lomani keda tiko na Kalou, vinakata tiko na tamata me veivutuni. Da sa sega beka ni raica oqo na nona loloma levu na Kalou. Oqo sa vosoti keda tiko vakadede. Oqo na ka e Kalou cudrucudru malua ena yakavi ni siga edaidai. Ke sa va tu oqo na nona vinaka na Kalou, ke sa va tu oqo na nona vosoti keda tiko vakadede na Kalou, me da yaco yani ki na veivutuni. Qai tukuna tiko o Paula, au sa druka ni sa va tu oqo na vinaka ni Kalou vei keda, ia na tamata se sega ga ni ciqoma na itukutuku vinaka ena yakavi ni siga edaidai. Nodaru ulutaga, vaka au sa kaya oti, era sa sega ga ni vakabauta na itukutuku vinaka. Era sa sega kece ga ni vakabauta na itukutuku vinaka. Da raica mada na Marika 1:15. Tukuna kina na iVolatabu na gauna sa curu kina i valeniveivesu o Joni, sa qai lako mai o Jisu, sa qai vunautaka tiko o koya na matanitu ni Kalou. Marika 1:15, tukuna vei keda na iVolatabu, ka kaya, sa qai yaco na gauna sa voleka na matanitu ni Kalou. Dou veivutuni ka vakabauta na itukutuku vinaka. Tukuna o Jisu, tukuna o koya, dou veivutuni, dou vakabauta na itukutuku vinaka. Juta 1:15 ki na 16. Juta 1:15 ki na 16, vaka toka oqo: Me cudruvi ira kece ga, ka vunauci ira kece ga era sa sega ni lotu, ena vuku ni nodra ivalavala kece ga era sa kitaka me ra sa sega ni rerevaka na Kalou, kei na nodra qaqa era sa vosa vakacacataki koya kina ko ira era sa sega ni rerevaka na Kalou. O ira oqo sa dau vosa kudrukudru, na daudidi, era sa muria na nodra gagadre ca, a sa vosataka na vosa vakaviavialevu sara na gusudra, a ra sa dau dokai ira na tamata eso me ra vakaiyau kina vei ira. Tukuna tiko na iVolatabu, oqo na draki ni bula sa yacova o ira na tamata era sa sega ni mai dinata na Kalou, se so era sa sega tu ni kila na Kalou, sa biuta ira na veika vakalou. Oqo na draki ni bula e yaco yani vei ira na yakavi ni siga nikua. Tukuna o koya, sa tiko ga vei ira na dau dokai ira na tamata eso me ra vakaiyau kina o ira. So sa mai vakatanitaka na veika vakalou baleta me ra mai vaiyautaki ira kina. E tukuna tiko na nodaru lesoni, e so sara ga vei ira oqo ni sa raica tiko na draki ni bula oqo, sa qai vakavuna ga me dredre na kena vunautaki tiko na itukutuku vinaka. Tukuna tiko o Paula na nodaru lesoni na Roma 10, 14 lako sobu mai ki na 16, tukuna tiko, me ra na qai vakabauta vakacava ke ra sega ni rogoca? Me ra na qai rogoca, sega ni rogoca vakacava ke sega ni dua e vunautaka? Me qai rawa vakacava me qai dua e vunautaka ni sega ni talai? Na ka kece oqo e ulubale tiko ga mai baleta na tamata sa sega ga ni via vakabauta, se sa sega dina vei ira na yalo ni via rogoca na veika vakalou, se me ra bula vua na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Rogoca, tukuna tiko na Marika 1:15, 1:15, tukuna, dou veivutuni, dou rogoca, dou veivutuni, dou vakabauta na itukutuku vinaka. Na Marika 11, lade na Marika 16, 15 kei na 16, tukuna tiko ga o Jisu, Jisu vata tiko ga. A sa kaya vei ira, dou lako yani ki vuravura taucoko ka vunautaka na itukutuku vinaka ki vei ira na tamata kece ga. O koya sa vakabauta ka sa papitaisotaki ena bula, ia ena cudruvi ga ko koya sa sega ni vakabauta. Raica mada na matata ni vosa ni Kalou. Tukuna o Jisu ena Marika 1, dou veivutuni, dou vakabauta na itukutuku vinaka. Ni lade mai na Marika 16, tukuna o koya, dou lako yani vuravura taucoko, kemudou na apositolo, kemudou na noqu tisaipeli, dou lai vunautaka na itukutuku vinaka. Koya ga sa vakabauta na nomudou itukutuku vinaka, koya ga sa vakabauta, papitaiso. Koya ga vakabauta ena bula ena yakavi, ena siga levu nikua. Marika 16, 16, rogoca, tukuna tiko, koya ga sa vakabauta ka sa papitaisotaki ena bula, ena cudruvi ga ko koya sa sega ni vakabauta. Io, na taro e tiko ena yakavi ni siga nikua, qo na gagadre, qo na ka raica tiko o Paula, era sa sega ga ni vakabauta kece ga na itukutuku vinaka ena yakavi ni siga edaidai. Vei keda na veiwekani, da raica tiko na ka e sotava tiko o Paula, na ka e vola tiko o Paula vei iratou mai Roma, tukuna tiko, io, era sa sega ga ni via vakabauta na itukutuku vinaka. Dua na ka eda raica kina na yakavi ni siga nikua, na itukutuku vinaka e wasei tiko, na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito. Ko sega ni tukutuku wale ga. Raica na Roma 1:16, tukuna vei keda na noda iVolatabu, niu sa sega ni maduataka na itukutuku vinaka kei Karisito, ni sa i koya oqo na kaukauwa ni Kalou me vakabulai kina ko ira vakayadua era sa vakabauta. Sa liu vei ira na Jiu, vei ira tale ga na kai matanitu tani. Na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito, oqo na kaukauwa ni Kalou, ni Kalou me veivakabulai, me vakabulai keda kina na tamata ivalavala ca. Sa rauta me tukuna o Paula, au sa druka, au sa druka vei ira oqo ni sa tiko na kaukauwa ni veivakabulai, era sa sega ni via vakabauta na itukutuku vinaka. Amen. Na wekaqu, kakua ni cakitaka na itukutuku vinaka. Kakua ni vakanadakuya na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito. Baleta e tiko kina ena yakavi ni siga nikua. Amen. E tiko kina na nomu bula vata kei na nomu vinaka ena yakavi ni siga edaidai. Rogoca, tukuna vei keda na Iperiu 2:3, tukuna vei keda na vosa ni Kalou. Eda na qai bula vakaevei ko keda kevaka eda sa vakaweleweletaka na bula levu oqo? Koya sa vakatekivuna na Turaga me tukuna, me qai vakadinadinataka, me qai vakadinadinataka mai ki vei keda ko ira era sa rogoca. Tukuna o koya, meda qai bula vakacava? Meda qai bula vakacava ko keda kevaka da vakaweleweletaka, amen, na bula levu oqo? Koya a vakavuna na Turaga na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito. Oqo na itukutuku vinaka meda bula kina. Eda na qai bula vakacava o keda? Na wekaqu, sega tale ni dua na noda ulubale sa tiko vei keda, baleta ni sa tiko vei keda na itukutuku meda bula kina, tiko vei keda na itukutuku meda veisereki kina. Oqo na itukutuku, na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito ena yakavi siga nikua. Raica na karua ni Cesalonaika 1:8 ki na 9. Rogoca na ka tukuna o Paula vei iratou na soqosoqo lotu mai Cesalonaika ena yameyame ni bukawaqa me cudruvi ira kina. Era sa sega ni kila na Kalou. Era sa sega ni kila na Kalou. Matai, sega ni kila na Kalou. A sa sega ni vakabauta na itukutuku vinaka ni noda Turaga ko Jisu Karisito. Na nodra cudruvi na veivakarusai tawamudu mai na mata ni Turaga, mai na nona kaukauwa vakaidina talega. Na wekaqu, na itukutuku vinaka kei Karisito, kei Jisu Karisito, oqo ena vakabulai iko mai ena yameyame ni bukawaqa ni veicudruvi ni Kalou. Nanuma tiko, tukuna vei keda na iVolatabu, e lako tiko mai e dua na siga na veicudruvi ni Kalou, ena lako mai vaka na yameyame ni bukawaqa, ena vakama na veika kece e dukadukali, na veika kece e sega ni wili, sega ni oka me nona na Kalou. Ena lako mai na veivakarusai ni Kalou me vaka na yameyame ni bukawaqa. E tukuna tiko na iVolatabu, o ira talega era sega ni vakabauta na Kalou, o ira talega era sega ni vakabauta na itukutuku vinaka. Koya ga kedaru veitalanoa tiko kina ena siga levu nikua. Koya oqo na tarai ira talega ena yameyame ni bukawaqa ena yakavi siga. Na wekaqu, vakabauta na itukutuku vinaka. Ni o sa vakabauta, cakacakataki iko kina ena yakavi ni siga nikua. Rogoca, oqo e matata sara na ka tukuna o Paula vei iratou i Korinica. Matai ni Korinica 15:1 ki na 4. Tukuna vei keda na iVolatabu: Ia kau sa vakatakila vei kemudou na veiwekani na itukutuku vinaka kau sa vunautaka vei kemudou, o koya dou sa vakabauta talega, dou sa tudei kina, o koya talega dou sa bula kina, kevaka dou sa taura tiko na ka kau a vunautaka vei kemudou, kevaka sa sega ni ka wale ga na nomudou vakabauta. Tikina e 3: Niu a tukuna taumada vei kemudou, vosota, niu a tukuna taumada vei kemudou na ka kau a rawata, ni sa mate na Karisito ena vuku ni noda ivalavala ca, me vaka na iVolatabu, ni sa bulu talega, ni sa tu cake talega ena ikatolu ni siga, me vaka na iVolatabu. Rogoca na ka tukuna o Paula vei iratou mai Korinica. Raica, oqo na itukutuku vinaka dou a bula kina. Oqo na itukutuku vinaka ko dou sa tudei tale tiko ga kina. Oqo na itukutuku vinaka dou sa bula tiko kina ena yakavi ni siga. Dou sa vakabauta, dou sa tudei kina, dou sa bula tiko kina. Na cava dou sa, oqo na itukutuku vinaka ga ena yakavi ni siga edaidai. E qai tukuna tiko ni sa mate na Karisito ena vuku ni noda ivalavala ca, me vaka na iVolatabu. Ni sa bulu talega, me vaka na iVolatabu. Ni sa tu cake talega ena ikatolu ni siga, me vaka na iVolatabu. Tukuna tiko vei iratou mai Korinica, oqo vaka na iVolatabu, o ratou dau tukuna tiko vei keitou o ratou na qase mai liu, o ratou dau tukuna o ratou na parofita ni na lako mai na Mesaia. Na ka kece oqo tukuna me vaka na iVolatabu. Dou sa kila tiko o Jisu Karisito sa mai vakadinata, sa mai bula ena keda maliwa, sa mai mate, sa mai bulu, sa mai tu cake tale, sa mai wasei oqo vei keda na itukutuku vinaka, koya keda bula qaqa tiko kina ena yakavi ni siga edaidai. Na wekaqu, sa rauta me tukuna o Paula, au sa druka, au sa druka. Io, na ka kece da cakava, era sa sega ga ni vakabauta na itukutuku vinaka. Dua na ka ena yakavi ni siga nikua, meda raica na itukutuku vinaka, meda vakabauta, meda raica, da dikeva, da vakadeitaki keda na itukutuku vinaka da rogoca tiko, ena rawata na bula tawamudu ena yakavi ni siga edaidai. Tukuna vei keda na Joni 5:39 ki na 41, vaka oqo, tukuna o Jisu: Dou sa vakasaqara ena iVola Tabu, dou sa nanuma mo dou sa rawata kina na bula tawamudu. Ia na ivola oqo sa tukuni au ga. Dou sa bese ga ni lako mai vei au mo dou rawata kina na bula. Sa sega ni yaga vei au me vakarokorokotaki au ko ira na tamata. Emeni? Tukuna o koya, dou vakasaqara na iVola Tabu, dou nanuma mo dou rawata kina na bula. Na iVola Tabu qori tukuni au ga. Ke sa tukuni Jisu ga, vakara sara vakavinaka na itukutuku kei Jisu Karisito. Na itukutuku vinaka kei Jisu. Baleta na iVola Tabu kece qo tukuni Jisu tiko ga ena yakavi ni siga edaidai. Sa rauta ena yakavi ni siga nikua, eso era vakayagataka tiko ga. Tukuna o koya ena 41 ni Joni 5, tukuna o koya, sa sega ni yaga vei au me ra vakarokorokotaki au ko ira na tamata. Na cava e tukuna tiko o koya? Eso na tamata era sa kauta tale tiko mai eso tale na mataqali tukutuku, ko sega ni vaka na noqu tukutuku, na noqu tukutuku o au. So sa kauta tiko ga mai nodra itukutuku, kauta tiko ga mai nodra ivakadewa, vakavakadewa, kauta tiko ga mai nodra vakanananu, tukuna o koya, ko ira na mataqali qo sa sega ni yaga vei au. Baleta e dua ga na itukutuku ni bula, na itukutuku ni mate, bulu, tu cake tale ni Jisu Karisito ena yakavi ni siga edaidai. Semata vata mada na tiki ni Vola Tabu qo na Aisea 29, tikina e 13. Vaka tu qo na Aisea 29, tikina e 3. O koya oqo sa qai kaya kina ko Jiova, ni ra sa toro voleka vei au na tamata oqo ena gusudra, era sa vakarokorokotaki au ena tebe ni gusudra. Ia na yalodra era sa vakayawakataka vei au, kei na nodra rerevaki au sa vunau ga ena vulica wale ga vei ira na tamata. Tukuna o koya, era vakarokorokotaki au ga ena gusudra, ia na yalodra e yawa sara vei au ena yakavi ni siga edaidai. Aisea 29, tikina e 13, semata vata tiko qori na Maciu 15:8 vata kei na Marika 7:6. Tukuna tiko vei keda na iVolatabu, e levu na tamata era vakarokorokotaka tu ga na Kalou. E vakarokorokotaka tu na Kalou, ia na yalodra e yawa tu mai vua. Kila na cava e yawa kina na yalomu vua? Baleta e se bera ni ko se curuma yani, se bera ni o se taura matua iko, se bera ni taura vakavinaka iko na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito ena yakavi ni siga edaidai. Raica na Luke 24, 49, 45 ki na 49. Luke 24, 45 ki na 49. Vaka toka na iVolatabu. Sa qai vakararamataka na lomadra ko koya me ra kila na iVolatabu. A sa kaya vei ira, sa volai vakaoqo ni sa kilikili vei koya na Karisito me vosota vakakina, me tu cake tale ga mai na mate ena ikatolu ni siga, me vunautaki tale ga na veivutuni kei na vakabokoci ni valavala ca ena vuku ni yacana vei ira na lewe ni veivanua kece ga, me vakatekivu mai Jerusalemi. Ia ko i kemudou dou sa dautukutuku ena veika oqo. Ia ka raica, au sa tala vei kemudou na ka au sa yalataka vei ko Tamaqu, ni dou tiko ga ena koro i Jerusalemi, me yaco mada yani vei kemudou na kaukauwa mai cake. Tukuna o Jisu, raica, dou lako yani, dou lai vunautaka na veivutuni. E? Dou lai vunautaka na veivutuni, vunautaka na vakabokoci ni valavala ca ena yacaqu. Kena ibalebale, vunautaka na veivutuni, vunautaka na itukutuku vinaka, vunautaka na vakabokoci ni valavala ca ena yaca i Jisu ena yakavi ni siga edaidai. Kena ibalebale, na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito, na itukutuku ena rawa kina ni vakabulai iko, ena sereki iko, na bokoci iko mai vei na nomu ivalavala ca, se na itovo makawa, se na tamata makawa. Na itukutuku vinaka oqo na kaukauwa ni Kalou ni veivakabulai ena yakavi ni siga edaidai. Ke o na qai semata oqo, raica vata na Luke 24 kei na imatai ni Korinica 15, 1 ki na 4, ni sa mate na Karisito ena vuku ni noda ivalavala ca, ni sa bulu tale ga, ni sa tu cake tale ga o koya ena ikatolu ni siga. Ni ko semata na Luke 24, semata vata na imatai ni Korinica 15, 1 ki na 4, qai raica ni lako mai na Cakacaka 2:38, sa qai kaya vei ira ko Pita, dou veivutuni ka papitaisotaki ena wai, ka papitaisotaki ko i kemudou vakayadua ena yaca i Jisu Karisito, me bokoci kina na nomudou ivalavala ca, ka mo dou qai rawata na Yalo Tabu me isolisoli. E sega ni veicoqacoqa na vosa ni Kalou. E sega vakadua ni veicoqacoqa na vosa. Eratou veisemati, eratou veireguci sara ga vakavinaka. E vakamau vakavinaka na veivosa ni Kalou keda rogoca tiko ena siga levu nikua. Na itukutuku vinaka. Nona mai mate, nona mai bulu, nona mai tu cake tale o Jisu Karisito. Tukuna o koya vei iratou Korinica, oqo ga na itukutuku vinaka. Nona mai mate, nona mai bulu, nona mai tu cake tale o Jisu Karisito. Tukuna o Luke 24, dou lako yani vuravura taucoko, vunautaka na veivutuni vata kei na vakabokoci ni valavala ca ena yacaqu. Ia oti ya, dou qai lai wawa tiko mai Jerusalemi, me tala yani, mo tala yani vei kemudou na ka sa yalataka ko Tamaqu. Sega vakadua ni veicoqacoqa na veivutuni, na vakabokoci ni valavala ca ena yacana, vata kei na ka sa yalataka na Kalou, na Tamada, na Yalo Tabu. Ni ko na raica na Korinica, tukuna o koya na itukutuku vinaka. Nona mai mate, nona mai bulu, nona mai tu cake tale o Jisu Karisito. Ni ko qai raica na Cakacaka 2:38, tukuna o Pita, oqo ga na ka mo dou cakava. Dou veivutuni, dou papitaisotaki, dou vakasinaiti ena Yalo Tabu. Na wekaqu, sa rauta me druka o Pita, o Paula, ni matata tu vakaya na vosa ni Kalou. Tukuna vei keda na noda lesoni, ia era se sega ga ni ra se vakabauta o ira na itukutuku vinaka. O iko na wekaqu, kakua ni wili, kakua ni oka ena matalawalawa, kakua ni wili ena matatimi ni tawa vakabauta na itukutuku vinaka ni Jisu Karisito. Tukutuku vinaka e tiko kina na nomu vinaka. E tukutuku vinaka e tiko kina na nomu vakabulai. E tukutuku vinaka oqori na ivakaro ni Kalou vei iko vata kei au, me daru bula, baleta me daru ni curu ki na matanitu ni Kalou. E tukutuku vinaka na vakavuna me daru sucu tale ki na matanitu ni Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Oqo au sa masu me na qai ceguva, vakalougatataka na Kalou na nona vosa ena yakavi ni siga edaidai, ena vuku ni nona vosa. Tukuna tiko o Paula, a ra sa sega ga ni via vakabauta na itukutuku vinaka. Au vakamamasu, kakua ni o iko dua vei ira na sega ni via vakabauta na itukutuku vinaka, baleta e tiko kina na nomu vakabulai, e tiko tale ga kina na veicudruvi ni Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Na Kalou me na qai ceguva, vakalougatataka na nona vosa, na ivaqa vakayalo lekaleka da veiwaseitaka tiko ena siga levu nikua. Da masu, na vanua o dabe kina, au sureti iko mo masu, dabe, tara tiko na Kalou na mata ni yaloda, vukea tiko na noda vakanananu, noda vakasama, me dolava tiko na matada vakayalo, dolava tiko na daligada vakayalo, na mata ni yaloda me tadola tiko, me da rogoca tiko na vosa vinaka ni Kalou, baleta me rawa ni bula, me rawa ni cakacaka mana, me rawa ni vakayaco ka, me dua na ka e manaki keda mada ki na veika vakalou ena siga levu nikua. Na vanua o dabe kina, da masu, vakarau me na tini tale, masu ni vakavinavinaka, me tini tale kina na noda rogo vosa ni Kalou ena siga levu nikua. Da masu. Haleluya. Jisu na Tamai ni keimami, keimami vakavinavinaka tale vei kemuni ena siga levu nikua. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki, vinaka vakalevu na nomuni veimaroroi. Sa ka levu na vakavinavinaka vei kemuni nikua, neimami Kalou, ni rawa ni mai wasei tale na nomuni itukutuku vinaka, na itukutuku ni mate bulu tucake tale, na itukutuku vinaka baleta, Turaga, na nomuni mai veisereki ki neimami bula ena siga levu nikua. Turaga, vei ira kece na vakarorogo vakayadudua sara, na vanua era vakarorogo kina, se vuravura cava, na gauna cava, na vanua, na tikotiko cava era tiko kina. Turaga, nomuni vosa bula na iseleiwau, nomuni vosa, Turaga, me tatara kina mata ni yalodra, dolava na matadra vakayalo me ra raica na dina ni nomuni vosa, me dola na daligadra vakayalo me ra rogoca na dina ni nomuni vosa, na mata ni yalodra, Turaga, me rawa ni dabe kina na dina ni nomuni vosa, Turaga, baleta me rawa ni cakacaka mana, me dua na ka e tubu ka vua, me yavalati ira, Turaga, baleta me ra rawa ni toso voleka vei kemuni, baleta kemuni na Kalou, na Kalou dau veivakabulai ena yakavi ni siga nidai. Keimami sa qai vakalesuya tale vei kemuni na cecere, na lagilagi, na dokai, na vakarokoroko kei na vakavinavinaka, me nomuni duadua ga, Jisu na Kalou levu, na Kalou dina e duadua ga. Amen. Bera ga niu na cava ena yakavi ni siga nikua, sa tiko ga qori na neitou address ni lotu vei kemuni na tiko ena yasayasa vaka Hamilton ena yakavi ni siga edaidai. Sa tiko qori na neitou address i Te Ao Marama School, 33 Hare Puke Road. Tiko qori na neitou email address ni qai veitaratara mai kina. Me yacova na gauna tarava ena macawa mai oqo, na Kalou me na qai vakalougatataki keda vakadua ena yakavi ni siga nikua. Vinaka saka vakalevu. Amen.